Gua, Joel Gunlao, Godi Cosico, Wilson Manansala and family, Wilfredo Garcia. Makanyan mu naman yabe tala king panalangin tamu ding special intention da ri Ives and Ira Manalastas, Elena D. Zapanta, Adrian David and family, Ino Soriano, Arnold Terrado, Janet Terrado, Argenel Terrado, Mr. and Mrs. Armando Briones, Maricel Concepcion, Ana Greta Pineda, Jason Carreon, Gloria Y. Carreon, Rafael Francis Paule, Johan Janel Marnin Palyasigi, Jasper Manulit, Adoracion Manalo, Julien Miranda, Vince Mañalac, Aiza Mendoza, Mafi and Shem Dungo, Miko Manalastas, Estrabilio Santos family, Alexander C. Rubio, Jenry Rubio, Mr. and Mrs. Ferdinand Tahonera and family, Peter Abelard L. Sabado, Lourdes Joy L. Sabado, Emmanuel L. Angeles, Joseph Donato Nunag, Maxen Chua, Sister Agnes Ocampo, John Kevin and Glenda Castro, Emmanuel L. Angeles, Architect Gian Joshua and Mel Ocampo, Eric Rivera and family, Charmaine D. Lapus, Rosita Domingo Ocampo, Karen Fernandez and family, Pierre Bernardo and family, Bing Castro and family, Renato Mirna Aiza Rivera, Jorel Ian De Jesus, Mr. and Mrs. Randolph Sanchez and family, Mr. and Mrs. Joselita Sanchez and family, Mr. and Mrs. Eileen Mañalac and family, Miss Peaches Ocampo, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Mariposa Mahia, Michelle Pauline Deirit, Estrabilio Santo and family, Jasper Manulit, Joy Cosico, Lolita Sapanta, Purita Sampang, Yuan Garcia, Rudolph Joan and Jade Riley Lopena and family, Ronald J. and Naisa Yumul, Leo Virgildo Juliana, Hernando Narciso, Jose Sibal, Segundo and Felicidad Pamintuan. Jervis Nicole Bundalian, Jenica Maria Nel Bundalian. Ban lalung makabaldugan, ban lalung pagkaluban nong grasya ning Ginu ring karelang ganaka, ding kekatamung donors para king Fiesta 2023. Mr. Peter Mercado, Raul and Susie Ronquillo of Saint Francis Printing Press, Lourdes Otu, Punsalan Cortez siblings, Yoli Pineda, Felicitas B. Bagang and family, Vicky Macapagal, Eloisa Peñaranda, Maria Lourdes Pineda, Graciela Mortel and family, Rodel and Jennifer Romero, Jacinta and Luciana Capili, Nicasio Lusung and family, Teresita Corpus and family, Danilo Sarmiento and family, Manny and Eden Capati, Malig family, Maan David, Mr. and Mrs. Jesus Rivera, Mr. and Mrs. Jose Guanlao, Mr. and Mrs. Eduarda Adonis Rivera Marino, Juan family, Michael Roque, Dada Maglaki, Sanven Medical Enterprises Incorporated, Ricky and Ale Licura, Enriquez family, Doktora Janine Macapagal Rivera, Puring Miranda and family, Doktora Fluer Sapanta, Jeffrey and Des Valencia and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Michael and Maria Cris Carlos and family, Ryan and Teng Calajao and family, Eder and Inel Dizon and family, Del and Riza Mendoza and family, JP and Tay Wico, Ron and Kenneth Venet Dungca and family, Buddy and Princess Dungca and family, George and Joyce Miranda and family, Rosel Pineda, Dale Jess and Joaquin Pineda, Rolly and Gina Miranda and family, Felipe and Lorna Pineda, Clarita Medina Paras, Seth Holmes, Nico and Ivy Montenegro and family, Doc and Mrs. Pedro Mercado, Martin June Marie Zenaida Mercado, Loretta David. Ban antabayanan no ning Ginu ding kekatamung donors para king bulan ning January. Ella Gomez, Pasing Samia, Eufrosina Duya Yumul, Barbara Dimal Malyari, Ging Canlas, Mr. and Mrs. Arnel Terrado, Andre Nico Maglaki, Josh and Una, Aileen Punla. Para karing kapatad tamung meangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da ri Ernesto and Normelita David, Julieta Magkaling, Francisco and Hermihilda Pasamonte, Eusebio and Agueda David, Eusebio and Agida David, Zenaida and Amado Calma, Rhoda Paldeng, Maria Razel Socorro Ronquillo, Alma Rita Santos and Edith Castro, Esther Paldeng, Alfredo Gertrudes, Romeo Manalastas, Pedro Liangco, Dipna Bernarda Leonardo Macapagal, Jessie Susing Paz, Among Popong Tangtengco, Apolinar and Marcela Arliano, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Romeo and Virginia Ocampo, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Doktor Manuel Esguerra, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Emilardo Yalung, Ricardo Lising Sr., Eufrosinia Lising, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Emilia Calma, Romeo, Gregorio, Oliva, Eliza, Eduardo, Asuncion, Victoria, Vicente Alejandro Jr., Benedicto, Maria, Lorenzo Zoan, Felicitas Zoan, Venancio Zoan, Lydia Cabug, Francisco Angeles, Webster Angeles, Priscilla Angeles, Estelito Angeles, Crisostomo Pring Sr., Matilde Pring, Teodora Dimalanta, Irma Ocampo, Irene Isaac, Esther Armaniala, Teofilo Pasencia Jaime Palyasigi, Emmanuel Remedios Palyasigi, Beatriz Mutuk, Erlinda Malyari, Jesus Miranda, Johanna Carmona, Danny Nulud, Dominic Mercado, Lourdes C. Miranda, Abel Sr., Abel Jr., Rosita Nathaniel, Leonardo Nicdao Jr., Raul Esguerra, Amelia Reyes, Felipe Reyes, Maxima Yalung, Remedios Yalung, Concordia Fernandez, Lino Fernandez, Marcelino Yalung, Dale Mabunga, Rodolfo Pamintuan, Ernesto Go, Dorotea Tuazon, Apolinario Luciana Socorro, Jenibel Quiroz, Rosita Frias, Florentino Cabusao, Jose Baluyut, Jonathan Sanchez, Teresa Gaza, Arcadio Gaza, Tovencia Di Marucut, Patria L. Tolentino, Reynaldo Chamson, Abelardo Chamson, Francisco Chamson, Maria Chamson, Lolita Muyargas, Marvin Dimal, Rogelio Soto, Raymundo Soto, Natividad Digmag, Mateo Soto, Simo Cosio, Carmelito Altajeros, Carmelita Pineda, Bella Tiki, Benjamin Tala. Yabe tala naman pu king kekatang kayaduanan ngening misa ing kapasalamatan a yampang da ri DKLTN Food Hub, Marites David, Kelly Marie Bundalian, Jowen Magkaling, Giselle Dimla. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Damdaman tamu ngening masanting a amanu ning Ginu. Mibuklat kayu. Paganaka ne kekatamu ning tune Katoliko, e ya saradu, sagradu ya. Lumapit tamu ngeni king Dios, kambe ring kekatamung kakulangan, at aduan tamu ing patawaran ampon pasiknangan na katamu. Yagkas ta ngening miyagnagnan ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu, kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanikapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing sablang katutuan magmula keka, at bukud mung ika ing mibubuklud karing pusu mi. Pagkaluban meng tula ing balayan mu kapamilatan ding amanu mung mipapasyag king balang siwala, at kapamilatan ning kasabikan dang aranasan ing kekang pangayatsu lipat ning bie mismu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Ing ubingan ya ing pekatusung dili karing animal a lelangan na ning Ginung Dios. Nganang mengutang ning ubingan king babai, "Tutu pin ing binawal na kong mangan ning Dios king isanu mang bungang tanaman king mulahan?" Pekibat ning babai king ubingan, "Malyari keng mangan king bunga ring tanaman king mulahan, subali mu king bunga ning tanaman a atsu libutad ning mulahan. Sinabi ning Dios king e mi ya kakanan ni tatagkilan man. Kabud daptan yu ita, ngana, mate kayu." Dapot ngana ning ubingan king babai, "E tutu yan, e ko mate. Balu na ning Dios ing kabud mangan kayu, maging anti kayung Dios, at mibuklat kayu mata, at abalu yu ing mayap at ing marawak." Ikit na ning babai ing masanting yang lawan ing tanaman, at manyaman yang kanan a bunga, at dapat yang pagnasan, uling babie yang kabiasnan. Inya kinangwa ya karing bunga na, at pengan ne. Dininan ya naman ing asawa na, at mengan ya. Kanita mu ring mibuklat la panimanman at ikit da ing lubas la. Inya pitungi da la ring bulung higera, ban takpan ing sarili ra. Inyang dimdam deng lalakad king mulahan ing Ginung Dios, king marimla nang dake ning patingapun. Ing lalaki at ing asawa na, sinalikut la king Ginung Dios, busal da ring tanaman na ning mulahan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan at mipanupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung king Ginu alang atrasu at alang kapamiraitan king keyang pusu. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Kanita linapit ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku, ngaku. Ikumpisal ku king Ginu ing sablang kakung kasalanan, at keka namang deyu ing beyatan ning kasalanan ku. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Inya ing balang metung karing kekatang tapat, maus ya king oras ning keyang kaligaligan. Agyang datang man ing agus a masikan, ding kekatapat e la mirasan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Talakad ta pu. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pamagbalik nang Jesus ibat Tiro, linabas ya Sidon. At tinaglus ya king dagat-dagatan ning Galilea. Dinalan ya king sakup ning Decapolis. Dela re keya ing metung a taung maklak at pipi, at inawad da keya ing itumpak ne sa ing gamat na kaniting lalaki. Kelilwan neng Jesus ing lalaki karing dakal a tau. Binili no ring taliri na king balugbug ning pipi. Linura ya at saka ne tigkilan a dila. Kaybat tinalanga ya banua i Jesus, mengisnawa yang malalam, at sinabi na king tau, "Efata," ngana wari, "Mibuklat kayu." Kanita murin ing tau mekaramdam ya, milako ing pangapipi na, at mekapagsalita yang malino. Inutus nang Jesus karing tau king e ra panyabian iti kaninuman. Dapot, nung kapilan no binawal, kanita ra lalung pemalita. Mengapamulala lang e mu nanu at ngarang sinabi, "Makapagmulala ing sablang daraptan na. Makaramdam no ring maklak at makapanyabi no ring pipi." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Paki-greet yu la pu ring kasiping yu, mayap a bengi. Nung e pu kalabisan, pakikutang yu ne mu karing kasiping yu, sagrado ka o sarado? O nanu pung pekibat da kekayu? Sarado. E wari atin tamung daramdaman, saradung Katoliko. Saradung Katoliko. Nanu ya waring saradung Katoliko? O tausan ding tau, saradu yang Katoliko yan ngana. Santing ya pung pigunaman ini. Uling potang daramdaman tamu itang saradung Katoliko. Nung lawen tala pu rening aduang amanung areni, e la mitutugma deni. Ing saradu, buri nang sabian, makakandadu. Close. Ing Katoliko means universal. Makabuklat. Nya pin nung piyabe me, saradung makabuklat. Makananu ita? Saradung makabuklat. Buri ke pung alilan itang saradu. Uling matsura yang pakiramdaman, potang inabe mu ne keng Katoliko. Sagradung Katoliko. Sagradung Katoliko. Pupusan taya pu ngeni ing pamagnobena. Buri ko pung lawen dening mapilan a linabas o milabas a ebanghelyu, nung sisimba kayu aldo-aldo kaniting nobena, siguru atatandanan yu la pa. Atin ku naman pung Lourdes a baryu. Inya pin balu ku la reni. Pupusan taya ngening kapitu nang kapitulu, San Marco. Manibat pu inyang Martis, babasan taya ining chapter 7 of Mark. Inyang Martis, nung atatandanan yu, sinimba kayu inyang Martes? Sinimba kayung Martes? Tas yu no mu ring gamat yu, nung sinimba kayung Martes? E ko bisang mikutnan kanyan e. Nanu ing ebanghelyu inyang Martis? O, lawen yu na. Saradu kayu. Ing ebanghelyu inyang Martis, tungkul ya ketang pinsinan da rening Pariseo ampong eskriba, inyang e la menos gamat dening alagad na ning Ginu tamu. Atandanan yu na pu? Inyang ikit da, e la menos gamat bayu la mengan. O ita ing batas da, tuturu da ring batas nang Moises, ing kailangan kang manos gamat bayu ka mangan. Nya pin anyang lapitan deng Ginu tamu. Nanu sinabi ra? Ot e la menos gamat bayu la mengan ding kekang alagad? O reng saradu. Atin mung ating apapansin. Atin mung ating akakit busbus. Uling isipan da, ila ring mayap. Ila ring tutupad. Inya pung Miyerkules, nanu ing ebanghelyu? Na? Mamangan. Mengan no pu inyang Martis. Inyang Miyerkules, itang aliwa ing lulub king asbuk na ning tau yang makarinat kaya, nune itang lulwal king asbuk na, manibatan king pusu. Ikit yu la pu ring miyayaliwang kasalanan, binggi ta na, dirya, ketasan, pamakipangalugud. Detang ngan manibatan king pusu. Lawen yu la. Isipan da malinis la. Uling tutuparan da itang pamanos gamat at pamanos karing pamangan a manibatan king luwal. Uling isipan da yang makarinat king tau, aliwa. Ding luluwal king pusu, ila ring makarinat king tau. Napun, apresya pa ing napun. O, nanung ebanghelyu napun? Ay, ita, saradu ko talaga. E kayu makaramdam, e kayu makiramdam. Ngana ning Ginu ketang Miyerkules, makiramdam kayu. Detang ating pakiramdam, makiramdam kayu. Napun, ating linapit kaya, dayuan, babai ya. Menyawad yang saup kang Jesus. Palwalan ye pu ing demonyu king anak ku, ngana. Metung yang dayuan. Nanung sinabi na ning Ginu kaya? Muna la pa ring anak. Balamu ininsultu ne pa. Muna la pa ring anak bayu ya mangan ing asu. Anti na mu sinabi, asu ya. Pero e sinuku ining babai. Mesambut ya ing Ginu tamu. Bakit? Inyang tauli sinabi na, muli na ka nga. Ita ing akakit yu. Bakit mayap kayu? Mas banal kayu karela? Ali. Lawen yu pu ring sisimba. Ining pisamban, ining shrine, makabuklat ya, maski kaninu. Ninung alang kasalanan kekatamu? Ot bubuklat ne ning Apung Ginu para kekatamu. Uling karina katamu ausan. E ketang makasaradu tamu, nune itang makabuklat, makabuklat tamu. Santing ya pung daramdaman ita, sagradung Katoliko. Maging sagradu Katoliko, e maging saradung Katoliko. Nanu la wari ring bubuklat tamu? Potang ing tau e biasang sasaup, nanung aus tamu? Makasara ya gamat. Makasara ya gamat. Buklat me yan. Sagradu ka. Buklat me yan. Maging sagradu ka. Lalu na potang akakit mu ring mangailangan. E naman lingat kekatamu, ing Apung Ginu paramdam na keka, dala ne king arapan mu ing taung mangailangan keka. Uling ikang atin upaya makasaup king tau. Potang makabuklat ta pusu, e wari masanting ya ita. Makabuklat ya pusu nga. Ring sabian, maganaka ka, malugud ka, uling bubuklat mu ring pusu mu. Bubuklat me ing kekang pusu. Balugbug. Ninung makabuklat, balugbug. Aliwa mu itang buri tamung daramdaman. Ing taung makabuklat, balugbug, aliwa mu, e na mu pakiramdaman itang buri nang damdaman. Pati na retang e na buring daramdaman. Ding mata tamu, potang bubuklat tala, akakit tamu, aliwa mu reng buri tamung akit. Nune pati na ring makakubli. Ding asbuk tamu, potang mibubuklat la. E king panagkas, e king kapanyiran. Nukarin la mibubuklat ding asbuk tamu? King mayap a amanu. King masanting a salita. Oyni pu ing panalangin tamu ngeni. Ngening mamupus tamu, kaybat tamung sinimbang siyam a aldo, tiparan tamu itang obligasyun tamu king Apung Ginu, king Indung Birhen ning Lourdes, ing kutang, saradu tamu o sagradu? Saradu tamung Katoliko o sagradu tamung Katoliko? Ulitan ku pu, ing sagradung Katoliko, tau yang makabuklat. Parati na ko sanang bendisyunan ning kekatamung malugud at maganakang Apung Ginu. Talakad tamu pu ngeni at idaun tala ring kekatamung panalangin. Kapatad, kapamilatan niting miyabe-abe panalangin, mawad tamu king Ginu tang Jesucristo, e mu para karing kekatang sarili at ing sarili tang pamangailangan, nune para king meto ketawan, nga tamung sumabi, Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para king meto balayan Kristiano, manalangin tamu king talapamie karing sablang bage mayap, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing tatalan katungkulan publiku, manalangin tamu king talapangasiwa ning meto ketawan, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing e mekatagun ngeni keti, manalangin tamu king makibalu karing kekatamung pusu, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing mamaus keyo king kasalpantayanan, manalangin tamu para king pakalulu ning kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, daralung ke arapan mu kambe ning kasalpantayanan kailangan. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ining kekatamung daun at ding kekatang sarili matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ing tinape at alak a babie mung pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu no ning kekeng bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto a yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu na dinaun kusang lub ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Manalangin ta ngening mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan ampon ing ligaya, mangga king alang angga. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mi ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisan metungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit ta ngeni mikakapatad tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kapatad, ining Ginu tamung Jesucristo a mibuklat king keyang sarili kekatamu. Mapalad tamung tanggap keya kaniting banal a pamitipun. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Magrasyang bengi pu kekatamu ngan, lalung-lalu na pu king kekatamung Mass Presider, i Reverend Father Ferdy Mangulabnan. Among, king lagyu na pu ning Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes keti Cabetican, Bacolor, babie mi pu ing dakal a salamat king pamamie yung oras ampong kagiwan ngening kasyam nang aldo ning nobena at misang kapagsadyan para king piyesta nang Apung Lourdes. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat. Palakpakan taya pu ya mu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamangan a tatanggapan mi king banal a Eukaristia, makasaup sa king kekeng alang anggang pangayatbus. Papanatilian mu sa kekami ing sikanan ning kekang Espiritu, at ipaglualu mu ring kalam a pigkalub mu king kekang balayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu, inyang pepakit ka king grotto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan. Anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban minsan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Tanggapan yu ngeni ing kambe ring kekayung pamilya, ing bendisyun ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko ngeni, sagradu kayu, e saradu. Salamat king Dios.